a choice young man, and a goodly, and there was not among the children of Israel a goodlier person than he. Goodlier here means handsome. So that's an old English meaning handsome. From his shoulder and upward, he was higher than any of the people. And the asses of Kish, Saul's father, were lost. And Kish said to Saul, his son, "Take now one of the servants with thee, and arise, go seek the asses." And he passed through Mount Ephraim and passed through the land of Shalisha, but they found them not. Then they passed through the land of Shalim, and there they were not. And he passed through the land of the Benjamites, but they found them not. And when they were come to the land of Zuph, Saul said to his servant that was with him, "Come and let us return, lest my father leave caring for the asses and take thought for us." And he said unto him, "Behold, now there is in this city a man of God, and is an honorable man. All that he saith comes surely to pass. Now let us go thither, peradventure he can shew us our way that we should go." Now let's go to 1 Samuel chapter 9, the same chapter, verse 18 to 21. And you should read in your own Bible, in your own language, because it will not be interpreted. Alors toujours sur 1 Samuel chapitre 9, maintenant nous sautons au verset 18 jusqu'au verset 21. Then Saul drew near to Samuel in the gate and said, "Tell me, I pray thee, where the seer's house is." And Samuel answered Saul and said, "I am the seer. Go up before me unto the high place, for he shall eat with me today. And tomorrow I will let thee go, and will tell thee all that is in thine heart. And as for thine asses that were lost 3 days ago, set not thy mind on them, for they are found. And on whom is it all the desire of Israel? Is it not thee and all thy father's house?" And Saul answered and said, "Am not I a Benjamite, of the smallest of the tribes of Israel, and my family the least of all the families of the tribe of Benjamin? Wherefore then speakest thou so to me?" Now I will jump to 1 Samuel chapter 10, verse 1 to 9. 1 Samuel 10, de 1 à 9. 1 Samuel 10, à partir du verset 1 jusqu'au verset 9. Then Samuel took a vial of oil and passed it upon his head and kissed him and said, "It is not the Lord, is it not because the Lord hath anointed thee to be captain over his inheritance?" Now, because of time, I will skip a little bit and go to verse 8 and 9. Verset 8 et 9, nous lisons. "And thou shalt go down before me to Gilgal, and behold, I will come down unto thee to offer burnt offering and to sacrifice sacrifices of peace and offerings. 7 days shalt thou tarry till I come to thee and shew thee what thou shalt do." And it was so that when he had turned his back to go from Samuel, God gave him another heart, and all those signs came to pass that day. Now we go to 1 Samuel chapter 13, 1 Samuel 13, verse 5 to 10. les versets 5 à 10. "And the Philistines gathered themselves together to fight with Israel, 30,000 chariots and 6,000 horsemen, and people as the sand which is on the seashore in multitude. And they came up and pitched in Michmash, eastward from Bethaven. When the men of Israel saw that they were in a strait, for the people were distressed, the people did hide themselves in caves and in thickets and in rocks and in high places and in pits.
And some of the Hebrews went over Jordan to the land of Gad and Gilead. As for Saul, he was yet in Gilgal, and all the people followed him trembling. And he tarried 7 days according to the set time that Samuel had appointed. But Samuel came not to Gilgal, and the people were scattered from him. And Saul said, Bring hither a burnt offering to me, and peace offering. And he offered the burnt offering. And it came to pass that as soon as he had made an end of offering the burnt offering, behold, Samuel came, and Saul went out to meet him, and that he might salute him. Father, in the name of Jesus, we thank you for your word. We pray that you will help us to understand thee. In Jesus' name. And everyone say amen. Amen. Hallelujah. Amen. Are you happy? Êtes-vous content? You should be happy in the house of the Lord. Amen. On devait être content dans la maison du Seigneur. Today, Pastor Becky tried so much to help you to understand what it means to be in the house of the Lord. Alors aujourd'hui, Pasteur Becky a essayé beaucoup à nous God aider à bless you, comprendre Pastor, comment on doit se for comporter the dans la work maison that you've du done. Seigneur. Ben, le Seigneur le bénisse pour le travail qu'elle a fait. Amen. Amen. Now, my mandate in the body of Christ, Jesus, Alors, son mandat dans le corps de is Christ to teach faith est d'enseigner la foi and to help everybody to grow up in faith et d'aider chaque personne à grandir dans la foi so that your faith can be that faith that is unbridled, pour que ta foi soit inébranlable, the faith that can overcome la foi challenges in life. qui peut vaincre les défis de la vie. And in that way, Et de cette manière, I'm supposed to be an encourager. je dois être un encourageur. I'm supposed to tell you that God is good, Je suis censé te dire que Dieu est bon that God is going to make everything perfect for you. et que Dieu perfectionnera tout pour toi. I'm supposed to tell you, Je suis censé te dire and that is true, that you are going to be blessed. que tu seras béni, et c'est la vérité. Just because you have accepted Christ, Juste parce que tu as accepté Jésus-Christ, you are in the line of blessings. tu es dans la lignée de bénédiction. Amen. Amen. You have, the Bible told, God told Abraham that I will bless those who bless you. Dieu dit à Abraham que je bénirai ceux qui te béniront. So that's what I'm supposed to tell you. Donc c'est ça de quoi je suis censé vous parler. I'm not, I don't have the grace Donc il n'a pas la grâce to chastise people. de châtier les gens. My wife, God has given her that grace Cette grâce a été accordée à son to épouse chastise people de châtier les gens and to bring them to line et de les ramener and à la to bonne tell them ligne what God really wants them to do. et de leur dire ce que Dieu veut réellement qu'ils Because fassent. God is a just God. Parce que Dieu est un Dieu juste, He punishes il punit and He blesses. et il bénit. Amen. Amen. You remember He told Saul, Il a dit à Saül, go and destroy Amalekites. va détruire les Amalécites, Destroy man, woman, child, infant, animals, everybody. les enfants, les femmes, tout le monde, les animaux également. Yes, humanism will tell you, oh, then it's a very bad God. Alors, il y a les humanistes qui diront non, ça ce n'est pas un bon Dieu. Amen. Amen. But every time I want to come and tell you how God will bless you, Mais je veux vous dire chaque fois comment Dieu vous bénira. I get a message to speak about these things. Alors, j'ai le message de parler de ces choses. I said I don't have the grace to speak about these things. Il n'a pas la grâce de parler de ces choses. But today I want us to look at the life of Saul. Mais aujourd'hui, on va voir la vie de Saül, Rise and fall of Saul. sa montée ainsi que sa descente. Now, we have read several scriptures. Et on a lu quelques passages. And from the scripture, you can see that Saul was not a simple person. Et des Écritures, on peut voir que Saül n'était pas un homme simple. Amen. He was somebody who had stature. Il était un homme de stature. He was very tall. Il était grand de He was taille very handsome. et il était beau, But he was also anointed. mais il était également oint. Amen. Amen. But now we see that Saul went to look for sheep. Alors donc il y a Saül qui No, était à la they were not recherche sheep. des ânes, They were donkeys. des ânes. Asses is another word for donkeys.
des ânes. So he had the donkeys were lost. Alors il y avait les ânesses qui étaient perdues. And Saul went to look for them. Et il y a Saül qui était sorti He pour was les sent by chercher, his father. envoyé par son père. An obedient Saul went to look for the donkeys. Saül obéissant est à la recherche des And for ânesses. 3 years he looked for for 3 days he looked for the donkeys. Et pendant 3 jours, il a cherché les ânesses He could not find them. sans les trouver. He was in a desperate situation. Il était dans une situation Where désespérée. could he find the donkeys? Où trouver les ânesses? The Bible has even described the various places that he went with his helpers. La Bible nous décrit même les endroits où il a été pour chercher But les he ânesses could avec not son find the serviteur donkeys. sans les trouver. And then at that moment, Et puis, en ce moment, he remembered that his father would be worried about him now more than the donkeys. il se souvient que son père était inquiet maintenant pour eux plus que pour les ânesses. And so he had 2 things to worry about. Donc, il avait 2 choses qui lui He inquiétaient. had to worry about his father Alors, il s'inquiétait de son père and also to worry about the donkeys. et il s'inquiétait de l'autre côté des ânesses. And so he was in a place where he could not make a right decision. Il était dans un endroit où il ne pouvait prendre les bonnes décisions. And then it came to pass that he got message Alors, un message lui that there was parvint, a man of God comme quoi il y a un homme in that de Dieu area dans cet who environnement could help him to know where the donkeys are. qui pouvait l'aider à connaître où se trouvent les ânesses. Amen. Amen. Isn't it that at the time when somebody is desperate, Au moment où quelqu'un est désespéré, when you are searching, tu cherches. that's when God can speak. C'est là où Dieu peut te parler. God does not speak to people who have everything made up. Dieu ne parle pas aux gens qui ont People tout. who are laid back. Voilà ceux qui sont en recul. People who have figured it out how I'm going to do it. Les gens qui ont des solutions à tout. People who have reached. Les gens qui ont People atteint, who feel I am qui somebody. sentent qu'ils sont quelqu'un. God will not speak to Le them. Seigneur ne parle pas à cette catégorie de God personnes. spoke to Saul Le Seigneur parla à Saül at the time au moment when he was searching. où il He cherchait. was looking. Il cherchait. He was desperate. Il était He désespéré. wanted something. Il voulait quelque chose. Hallelujah. I must tell you, that is the God that we serve. Je vous dis que c'est le même Dieu que nous servons. And that's why he's called the God of Et miracles. c'est pour cela qu'il s'appelle le Dieu des miracles. You know, a miracle is not something that you can do. Un miracle est quelque chose qu'on ne peut pas faire. A miracle is something that happens because nothing could do it. Un miracle est quelque chose qui se passe lorsqu'il n'y a rien ni personne pour All faire quoi the que ce soit. knowledge and the understanding of men cannot bring it to pass. Lorsque toute la sagesse, l'intelligence humaine ne peut rien When faire. people have reached a point when they have no solution, Lorsque les gens atteignent un point où ils n'ont pas de when you solution, have nothing else to turn to, où on n'a personne vers qui se tourner, that is when God shows up. c'est là, à ce moment-là, He que doesn't Dieu se show up manifeste. when you have everything made up, Dieu ne peut pas se manifester when lorsque you tu as have tout all your fait, plans going correct, lorsque tu as tes plans qui marchent when correctement, everything you plan is falling in place. lorsque tout ce que tu planifies se passe correctement. That is not when God shows up. Là, le Seigneur ne se manifestera The pas. asses were lost. Les ânesses étaient perdues. They had searched everywhere for 3 days. Ils avaient cherché partout pendant 3 jours They could not find the asses. sans trouver les ânesses. And they started worrying about his father. Et maintenant, ils étaient inquiets par rapport à leur père. That is when they remembered we can look for this information from God. Et c'est là qu'ils ont cherché Dieu. Hallelujah. You know why we fail? Savez-vous pourquoi nous échouons As Christians, we fail en tant que chrétiens? because we are searching, we are not searching. Parce qu'on ne cherche pas. We are satisfied. Nous sommes satisfaits. We are satisfied with the little that God has given Nous us. sommes satisfaits avec le peu que Dieu nous a donné. Whatever it is that God has given us is enough. Peu importe ce que le Seigneur nous a donné, We are not assez, desperate. on n'est pas désespéré. We are not looking. On ne cherche pas. There is nothing that we have lost. Il n'y a rien qu'on a perdu. Hallelujah. We have nothing at stake. On n'a rien vraiment en That's jeu. That's why God is not speaking to us. C'est pour cela que Dieu ne nous parle pas. That's why we have weak Christians C'est pour today. cela que nous avons des faibles chrétiens aujourd'hui. A Christian that God is going to speak to Un chrétien à qui Dieu parle is one that the posture is like this. est celui qui se tient comme ça.
The posture is not like this. Pas de cette manière. Now, the posture of the church today is like this. Alors la posture de l'église est comme Sitting ça. on an armchair Voilà, elle s'assied Rocking chair. sur une and chaise. turning like this and turning like Une this. chaise comme Oh, ça qui se all balance. is well, all Ah is well. oui, tout va bien. That's the kind of Christian we have Ça, today. c'est le type de chrétien que nous avons aujourd'hui. God is not going to speak to those Oh people. non, Dieu ne parlera pas à cette There's catégorie. no reason for God to show up. Il n'y a aucune raison pour Dieu Because de se God shows manifester. up in desperate Parce que situations. Dieu se manifeste dans des He's a situations God of désespérées. miracles. Il est le Dieu He's des not a God miracles. of everyday Ce n'est things. pas le Dieu du quotidien, du train-train quotidien. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I remember one time Un jour, when we were starting out, lorsqu'on commençait, I was working for the government. il travaillait pour le gouvernement And I would leave the place of work in the evening et il quittait son boulot le soir. and get into a train. Il entrait dans un train And we would preach in the train. et il prêchait dans les trains. And preach and preach and preach. Prêchait, prêchait. Until the point where we are going to drop off. Jusque là où le train allait s'arrêter. Amen. And many people would give their lives to Christ Et in the beaucoup train. donnèrent leur vie au Seigneur dans les We trains. were not preaching in the church. Ils ne prêchaient pas dans l'église. Hallelujah. You are supposed to preach everywhere. Vous devez prêcher partout. Preach in your bathroom. Prêchez dans Preach vos salles in de your bain. bedroom. Prêchez dans vos Preach to chambres. yourself. Prêchez-vous à vous-même. That's when God will use you. Et c'est là que le Seigneur verra que oui, celui-là, je peux Hallelujah. l'utiliser. And then there came a certain man. Puis vint un certain homme, No, the World Bank. The World Bank came. Banque mondiale. And the World Bank said that the civil service is bloated. La Banque mondiale vint et dit que le service est fermé That some people should be removed. et que certains doivent être And renvoyés. that work was given to somebody called Richard Leakey. Et le travail a été donné In à my quelqu'un country. de Richard Leakey. And they said, last in, first out. Et ils disaient que les derniers entraient, And we les had premiers à just been sortir. in the government 1.5 years. Et eux, ils venaient So we juste were the d'être first là out. pendant 1 année et demie. Alors, ils ont été renvoyés. But I found out that God had a reason. Mais il a trouvé que le Seigneur avait une raison. I found time to pray, Pour lui, il a trouvé le temps de to prier. set my time properly with God. De vraiment placer son I temps would wake proprement up in avec the Dieu. morning, Il se réveillait le matin, dress up very well like somebody going to work, s'habillait très bien comme quelqu'un qui va and I travailler. go to a certain booth for Et il prayer. allait quelque part dans un camp In a de certain prière, church by one Bishop Mungai dans une église de Bishop that they had set up with Yonggi Cho. qu'ils avaient établi avec Yonggi Cho. By the way, Bishop Mungai is one spiritual leader of a very powerful ministry in my country called Wairimu Nelson. Voilà, le So- Bishop Mungai est So we would go there and pray the le whole day représentant de ce ministère. Donc il allait prier là-bas in toute la the journée. closet. Dans les We were chambres, looking for power. il cherchait la We were puissance. looking to know this God. Il cherchait à connaître ce Every Dieu. day we would go there. Chaque jour, ils allaient là-bas We were seeking. chercher, We were seeking. chercher, We were seeking. chercher. And then God spoke. Le Seigneur parla. And that's when God gave us the Et ministry. c'est à ce moment que le Seigneur leur We donna ce didn't know that we ministère. had the ministry. Ils ignoraient qu'ils avaient That's ce when God ministère. gave us the Et ministry. c'est là que le Seigneur of leur donna planting le churches. ministère de planter des églises. Before we came to Europe here, Avant de venir en Europe, my ici, wife and I, lui et we son planted épouse 3 churches in avaient Kenya. planté 3 églises au Kenya. And God said, I want you now to go and plant it also in another Et le continent. Seigneur leur envoya dans un autre continent. Now, what am I saying? Alors, qu'est-ce que je dis? When your heart is seeking, Que lorsque ton cœur cherche, then you are ready alors tu es prêt for the move of God in your pour life. le mouvement de Dieu dans ta vie. But when you are laid back, Mais lorsque tu es when you are recul, busy with your own things, occupé avec tes propres affaires, God has no reason to use you. le Seigneur n'a aucune raison de t'utiliser. While Saul was still looking for the sheep, Pendant que Saül cherchait les ânesses, God did not show up. le Seigneur It reached a point when they became desperate. ne s'est pas manifesté. And they said, we can't find the Et donkeys. lorsqu'ils devinrent désespérés And our father is also worried. et qu'ils ils étaient inquiets We par rapport need à a leur solution. père, ils cherchaient une solution. We need a solution. Ils cherchaient une solution. And then the solution came. Et là, la solution vint. Look for the man of God. Chercher l'homme de Dieu. Hallelujah. Look for the man of God. Chercher l'homme de Dieu. But now let's look at Saul. Alors maintenant, nous allons examiner Saül. Là. Samuel tells Saul, Il y a Samuel qui dit à Saül,
when you go there que lorsque tu seras arrivé on the day of battle, le jour de la bataille, hallelujah, there are battles that you can win on your own. il y a des batailles que tu peux vaincre par toi-même. And normally when God calls you, you will win certain Et battles. lorsque le Seigneur t'appelle, certes, tu vaincras Some certaines you will batailles. win without even calling upon him. D'autres, tu les gagneras sans même l'invoquer. And Saul won many battles. Il y a Saül qui avait gagné beaucoup de But there was batailles. a specific battle Mais il y avait une bataille spécifique. that Samuel told him, Dans Samuel lui avait dit for this one, que pour celle-ci, wait for me 7 days. attends-moi 7 jours. I will come. Je viendrai. And when I come, Et lorsque je serai I venu, will offer a sacrifice. j'offrirai un sacrifice. And once I have offered the sacrifice, Et lorsque j'aurai offert le then you can go and sacrifice, fight. alors là, tu iras au And combat then you will win. et tu vaincras. Hallelujah. Now Saul, Donc Saül he hears very clearly what God is saying. avait entendu très clairement ce que le Seigneur lui Samuel avait dit. is not just another seer for him. Samuel n'est pas juste qu'un voyant pour lui. Samuel is now his bishop. Alors Samuel est maintenant son bishop. Samuel is his pastor. C'est son pasteur. Samuel is his prophet. Samuel est son prophète. It's not the same seer that he was hearing was in the village. Ce n'est pas le même voyant qui So he knows l'entendait. that God uses this man. Alors il sait très bien que le Seigneur utilise cet homme. Hein. So he knows when this man speaks, God is speaking. Et il sait que lorsque cet homme parle, Dieu parle Amen. également au travers de lui. Hallelujah. Amen. When this man is speaking, God is speaking. Lorsque cet homme parle, Dieu parle par lui. I don't go to Africa to ask for another pastor to speak to Je ne me. vais pas en Afrique demander à un autre There's pasteur no de me any parler. other prophet in America who is going to speak. Il n'y a pas d'autre prophète en Amérique qui viendra It me is parler. this pastor that I'm sitting under that God is speaking to. C'est ce pasteur sous lequel je suis, Amen. par lequel le Seigneur me In parle. Europe, we have Christians who are indisciplined. En Europe, nous avons des chrétiens indisciplinés. We had some people when we started church On avait des gens who lorsqu'ils are paying tithe to some pastor in Africa. qui donnaient leur dîme à des pasteurs en Afrique. Now you can't eat in McDonald's Alors, tu ne peux pas manger à and McDonald's go and pay Hesburger. et payer au S-Burger. Hallelujah. If you are in this church, this is where God will speak with you. Si tu es dans cette église, c'est ici où le Seigneur te If God parlera. wanted you to be in that man's church, Si le Seigneur te voulait in dans that woman's l'église de church, cet homme, dans l'église de He would cette have femme, put you there. alors il t'aurait placé là-bas. Hallelujah. Amen. I don't refuse that you listen to people speaking out there, Alors, je ne vous dis pas non plus de ne pas écouter ceux qui parlent, but they don't have the authority of the Word of God. mais ils n'ont pas l'autorité de la parole de Dieu. And I have learned that some of the people listen to, Et j'ai appris que certains de ces gens auxquels on when I prête got born oreille, again, they were not even born. lorsqu'il est né de nouveau, lui le pasteur, When il God n'était pas là. commissioned me, they were not even Christians. Lorsque le Seigneur l'a commissionné, il n'était pas We même brought chrétien. some people here On a amené certains ici, from one country, d'un pays, singers. des chanteurs, They have very big following in their countries. avec beaucoup When they came here, de suiveurs. there was not that following. Lorsqu'ils sont venus ici, Don't see ils that n'avaient we pas- are few, that means that God has not called you. Voilà. Ne minimisez pas le nombre que nous avons en soi, disant que le Seigneur ne vous a pas Amen? appelé. So God spoke to Saul Donc le Seigneur parla à and Saül told Saul, et lui dit, go and wait 7 days. va attendre 7 jours. Amen? Amen. I told you I don't have the grace so much to speak about this, but I want to speak about it. Listen to me very carefully. Et écoutez-moi très attentivement. Now, Saul reached a point when Samuel had not come. Alors Saül s'attendait toujours à Samuel et Samuel ne venait pas. And Saul remembered that he won many battles without Samuel. Et Saül se souvint qu'il avait gagné beaucoup de batailles sans Samuel. I can also offer the sacrifice Et ben, je just peux like également Samuel. offrir l'holocauste, les sacrifices, tout comme Samuel. And he said, bring the sacrifice here very fast. Et il leur donna quand lui amena I will l'holocauste. offer the sacrifice. Alors moi, Saül, je vais offrir l'holocauste, Hallelujah. le sacrifice. Let me tell you something. Je vous dis une chose. That was the beginning of the fall of Saul. Et ça, c'était le commencement de la descente de Saül. Saul was king for 20 years after that, Saül a été roi pendant 20 ans après but God was ça. not with him. Mais Dieu n'était pas du tout Hallelujah. avec lui.
We can be Christians On peut être des for a chrétiens long time. pendant très But longtemps. if we don't follow the voice of God, Mais si on ne suit pas la voix de Dieu, God is not with le us. Seigneur ne sera pas Even a avec nous. church like this, Oui, même une église if comme we don't celle-ci. listen to what God is saying, Si on n'écoute pas la voix de we Dieu, can be doing it in our own on strength, peut in our le own faire might. avec nos efforts ramés. Saul was king over Israel. Saül était roi sur Israël 20 years he was king. pendant 20 ans. During that time, Et durant ce moment, God was preparing a king for himself. Dieu se préparait un roi pour lui-même. I pray today Je prie aujourd'hui that we don't be like Saul, que nous ne soyons pas comme Saül, heavily anointed. lourdement oint, But one simple thing, mais une simple chose, just failing to wait, juste ne pas attendre, going ahead of the Spirit of God, devancer l'Esprit de Dieu, made him not to inherit the things of God. a fait qu'il n'hérite pas des choses de Dieu. Hallelujah. I want us to know one thing today. Une chose que j'aimerais que nous God has connaissions, called you, le Seigneur t'a appelé, and that is something for sure. et assurément il l'a fait. You are not here by chance. Tu n'es pas ici par chance. I can see all of you. God has called you. Dieu vous a tous appelés. But some people, Mais certains they want to go ahead of God. veulent dévancer Dieu. They want to shortchange the anointing upon their life. Ils veulent changer l'onction sur leur vie. And God is not going to allow you to do that. Et le Seigneur ne permettra pas que ça se fasse. Remember that God does things for His own glory. Le Seigneur fait les choses pour sa propre gloire. When God blesses you, it's not for you. Lorsque le Seigneur te bénit, It's ce n'est for pas pour His own toi, glory. c'est pour sa propre When gloire. God anoints you, it's not you. Lorsque le Seigneur te It's oint, for ce n'est His pas own pour toi, glory. mais c'est pour sa propre A gloire à lot of lui-même. people have failed because they don't understand that. Beaucoup échouent parce qu'ils échouent de comprendre cela. Amen. Amen. They keep talking about themselves, Ils parlent à propos d'eux-mêmes. how they did this, how they did this, Comment ils ont fait ceci, how cela. God moved. Comment Dieu a agi. Amen. Amen. Because they were there. Parce qu'ils étaient là. Let me tell you, Alors Jesus told them Jésus leur dit that God can make stones to be Abraham's children. que Dieu peut faire de ces pierres les descendants d'Abraham. The Pharisees and the Sadducees, they were proud. We are Abraham's Les children. pharisiens, les sadducéens étaient orgueilleux d'être les descendants d'Abraham. So today, let us not be Saul. Aujourd'hui, ne soyons pas de la catégorie de Let us Saül. learn from Saul Apprenons de lui en revanche that God can anoint us. que Dieu peut nous oindre, But because of the things that we do, mais à cause des choses que nous faisons, the decisions that we make, des décisions que nous prenons, that anointing cannot produce fruit. cette onction peut ne pas produire des fruits. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Are you still happy? Êtes-vous toujours content? Amen. Amen. Now, I want to say just one thing. Alors, j'aimerais dire une chose. Heed the voice of God Prêtez écoute à la voix de Dieu. and do not make assumptions. Et ne faites pas des assumptions. Learn to hear the voice of God Apprenez à écouter la voix de Dieu and not your own et voice non pas ta voix, or the voice of man. non plus la voix des hommes. Amen. Because men will speak. Parce que les hommes parleront. Your voice will also speak. Ta voix également parlera. Sometimes it's important to draw back Parfois, c'est bon de reculer and retune yourself et vraiment and s'arranger, find out is the s'ajuster. voice I'm hearing Et chercher à savoir est-ce que la Is voix it que from j'écoute God provient de Dieu or from ou man bien des hommes or it is my own voice. ou bien c'est ma propre voix. Hallelujah. Now, one thing that I must tell you, brethren, Alors, donc une chose que j'aimerais it nous is dire, difficult to do the will of God. c'est difficile de faire la volonté de Dieu. It is difficult. That one we must agree. Ça, on est d'accord tous que ce n'est pas facile. When Saul went to destroy the Amalekites, Lorsque Saül était allé détruire les Amalécites, he did what Samuel told him to do. il a dit ce que Samuel lui a dit de faire. But
he left a few things. Mais il a laissé certaines choses. He saved Agag, the leader of the Il a sauvé Amalekites. Agag, leur roi. And he saved good sheep and the very nice animals that he found there. Il a sauvé également un bon troupeau, beau troupeau. And when Samuel came, Lorsque Samuel est venu, he said, yes, sir, il a dit, monsieur, I have done everything that you j'ai told me fait to tout do. ce que tu m'as dit de faire. Hallelujah. We all do the same thing. Alors nous faisons tous la We même chose. obey up to some point. Nous obéissons au Seigneur partiellement. Amen. Let us just repent, brethren. Répandons-nous, frères et sœurs. We are not different from Saul. Nous ne sommes pas Hallelujah. différents de Saül. Hein? He obeyed, Il a obéi, but a little. mais partiellement. When Samuel came, Et lorsque Samuel vint, Samuel paid attention. Samuel prêta attention. What about the lowing of the ox and the bleating of sheep I'm Et hearing? il entendit le beulement des vaches, je ne sais pas, des chèvres. And Saul said, Et Saül he dit, insisted, I did what you il told me insista to que do. moi j'ai fait ce que tu m'as dit de faire. Hallelujah. Now all of us are like him. Alors tous nous sommes comme Saül. We don't do everything. Nous ne faisons pas totalement ce But que le today, Seigneur nous commande. Mais aujourd'hui, In the name of au Jesus, nom de Jésus-Christ, we are going to repent nous allons nous and we are repentir going to tell God, et nous allons dire à Dieu, forgive us. pardonne-nous. And from now on, Et à partir de we maintenant, want to do as nous you have voulons told us faire to do. totalement ce que tu Because nous we dis de don't faire. want to fall in the same thing that Parce que nous Saul ne voulons followed. pas tomber dans le même In the piège name of que Jesus, let us Saül. rise up before the Nous Lord. sommes debout devant le Seigneur. I just want to pray right now. Nous allons prier maintenant. You are not different from me. Ouais, tu n'es pas différent de moi Hallelujah. We are not different from Saul. et nous ne sommes pas différents de Saül. The only difference La seule différence is by repenting. se trouve au niveau de la And the blood of repentance. Jesus Christ Et le sang de Jésus that washes away the sins of qui men lave les péchés des hommes can wash all our peut sins, laver tous nos péchés, all our disobedience, toutes nos désobéissances and make us to be acceptable before et Him. faire que nous soyons And we can acceptables start devant on lui. a new path. Et commencer sur une We nouvelle can page have the heart of David. et avoir le cœur de David. David had so many things wrong in his life, David avait fait beaucoup de but mauvaises he choses dans sa learned vie. to humble himself before Mais the il Lord. avait appris à s'humilier devant Let le us Seigneur. pray right now, Prions brethren. maintenant. Father, I thank you because you love us, because you know us by our names. You know the things that we have not obeyed. You know the areas that we have gone wrong. Today I pray that you change our lives. I pray that you transform us, oh God. Forgive us our sins. Let the blood of Jesus Christ wash us and sanctify each and every one of us and make us perfect. Give us a seeker's heart, Lord, that we will seek for you. We will seek for you till we find you. Because your word has said, Lord, that those who shall seek me early, those shall find me. If you shall seek for me with all your heart, with all your mind, then shall you find me. Because you are Lord, God, who is hidden. You live in secret places, Lord. And today, Lord, help us to know how to search for you so that we can find you. Thank you, Lord. Thank you for your anointing upon your servants, Lord. Everyone here that you have called, oh Father, I pray that you nurture them, Lord. Nurture whatever is in them so that they can become those that you call. In Jesus' name. And everyone say amen. Hallelujah.